Ken CB pen observation ka bawl ahi ve. Hun beisa khempeuh ah ICNCC pan CB le CC ah hong dinkhiat uh ciang, nong dinkhiat uh ciang, CC in bangmahmah mute teng lo ahi ve. Mi thah ding bek thei, ZRA kap toh ding ciang bek thei ve. Mara kap ding bek thei ve. Tua ciang mute teng lo hi amau. Tua hi leh amau sep pen bang ahi a? Amau sep pen a baih in gen ding ci le hang in ah, khamtung ah supremacy a golzaw ut bek ahi ve amau nasep. CB ahi ve mute teng pen. Kanpalet, Thantlang, Mindat, Falam. Tun Tedim na lak zo le zong Tedim hi pah ding. Tu laitak man Kawlpi kim ah kipawl a, alliance bawl a, khuate teng kipan ahi ve maw. Sia lo. I teng zawh leh hoih, i teng zawh kei leh mipite gim. Tun Falam bang bangzah percent kisia cih bel ken zong mu khin keng. I muh sunsunte ah pen video sung kidawkna ciangte ah a zanna munte bel za za zan lel. A zan lo seuhseuh, a ding sinsen bangmah a kilok kha lo inn zong tampi tak om lai veve. Ahi zong Falam pen tampi tak thuak. Galkapte zong tampi tak nuntakna si. Mi 50 a liam cianga, mi 50 a sih cianga, mi pen 100 pan a tungsiah kiliam ahi ve. Gal sungah mi 100 a sih leh mi pen 200 pan a tungsiah kiliam thei. Tedim khawng zong lawp luat kul se lo. Na nuai nop uh leh i sin ding thasin theih thu om ahi ve. CC in ah CB mun le mual tenga nam ke teng nawngkaisak a sim a, khem thapai a, CB mun le mual teng tuh thapai ahi leh, CB in zong Khalkha kimum khin veve, challenge ve ua, na la pah kei uh zong, lak ding zong bel a CC in hong kap kei mawk ding ahih cianga piahtana in cin ahi zong challenge ding e. A kimah thauvi thautang tawh Tungzang khawnga man na kizaih kawikawi uh sang, Khalkha kim khawnga man va kizaih ve ua. Tua pen CC challenge na hi ve maw, tua pen man ahi ve.